Jalan malam begini rada iseng kan ya. Ah, bari nyanyi. Ah, kali aja bok-bok ada yang anu juga, ada yang jaga-jaga yang nggak berani, katanya cuma orang melancong kali. Iya. Nyanyi ah. Dedet deing ujang sing wayahna masing selabar bae. Ieu ku emak dibawa apluk-aplukan nuturan batur geus jarauh. Ngan kari kurang tiluan. Rejeng deui geuning awak asa kasiksa. Turuganan poek mongkleng rek lumpat-lumpat ka mana. Sora puyuh ngahayungkung jiga nu katingang ngilang, anu katingang ngilang. Til tuling takating tung tung til atulutung. Kawuhan diri abdi eueur eueuh bapak barudak lantaran dipasti maot. Upami masih aya mah meureun nulungan ayeuna moal tepi ka pilangsu. Kawuhan diri abdi eueur awah bapak barudak lantaran dipasti maot. Upami aya mah nulungan abdi nulungan. Entil entulin takanteng tung tung til atulutung. Oh, ada tilnya ya? Iya, ada tilnya. Awatnya kendor, nyenguti orang buta. Jangan salah paham. Sora titir mentak kuatir, teu-teu ngabohoan bebence sarada nu ngaco koreak panting koreak. Sora buak kekebokan, sora puyung hayungkung, jiga nu katingal ngilang. Til tu enta tu tu til til tu. Bapak? Apa? Lah, til orang atu-atunya diambil. Gue juga pengen kayak lu juga, dua juga. Ya, bukan til yang lain banyak itu. Iya, di bang til atu. Ya, til atu juga. Lalu mana nih? Wah, mau balik. Mau balik? Iseng banget dah nyanyi. Ah, gue denger nyanyi aja. Ya kuantil kita diambil orang. Jangan gitu aja urusin. Serem pulang. Nah, tapi bini lu ada di sono. Ada di mana? Rumah bapaknya. Rumah mertua gua? Iya. Wah, nyung bener aja lu, Sap. Nah, tadi gua liwat sampai gua tanya. Lah, gua dari sono gua. Lah, gua juga dari sono barusan liwat. Ya kalau dia ada juga bini gua dia bilangin. Nah, itu mau ke barang lagi di belakang kali dia. Gua mah pokoknya begini, Sap. Itu namanya mertua songong sama gua itu. Lah, songong. Kalau dia tahu gua mau pulang, bilangin aja bini gua dari sono. Apa nggak bisa dia bacot begitu? Lah bukan, lu lihat, lu dengerin aja nih. Lu nggak tahu adat gua kali mah. Lu dengerin aja, asa ada surat titir 3 kali, lu nyemplung ke sumur, Sap. Kalau gua nggak jadi ribut, hitung-hitung nitirin lu kecemplung. Bisa kan? Bisa kan? Hah, lo biar gua balik lagi nih. Balik lagi. Pak, Bapak. Siapa? Siapa? Gua nih. Lah, ngapa Roman marah amat lu? Wah, bagus ya Bapak kalau gitu dah. Mana Bapak kebijaksanaannya sama mantu? Mana tandanya kehormatannya sama mantu? Ini apa-apaan ini? Katanya bini saya ada di sini. Lah, ada emang juga. Tadi lu kagak membacot? Mertua dibacot-bacot, ya orang lu nggak tanyain. Mertua yang bagaimana yang wajib dihormat? Apa dikira nggak untung punya mantu saya? Lah, apa untungnya punya mantu lu? Bulek tuh, namanya mertua songong. Itu cucu satu apa bapak nyuruh? Apa itu mah? Lah kagak disuruh juga apa itu beresiko lu. Lah bukan kita belain mertua supaya punya cucu. Ngumpet-ngumpet kita lakonin. Lampu kita matiin. Kalau keberokan orang apa kagak jengak? Jadi pasar aja kalau berani mah. Lah jogo itu.